Di lemari sepel bakat, di kantong celana celepeng bakat. Ceduak ngalih pis. Tapi titiang sing ten mendiskreditkan seorang wanita, élingang Ida Dané sareng sami, nak istri nika kalih ké tugasé, sekali nika nak lanang. Nyampat nika nak lanang madué tugas. Ngempu nak lanang, ngepel nak lanang, nyakan nak lanang, mangamah siap, mangamah kedis, mangamah cicing, mangamah céléng nika nak lanang. Mabanten nak lanang, magaé nak lanang. Nah, istri nika kalih ké tugas, élingang niki. Asiki berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Nah, dija orahin ké kurené tuutan. Yén orahiné nyampat, nyampat. Yén orahiné manting, manting. Yén orahiné nyakan, nyakan. Penting. Makanya titiang nak serasi jak kurené kal penting, tapi jani ngaé stres otak apa? Ih, cedil. Nyilih pis, kayang kat jani sing uli. Setiap nyilih pis teka ba di hari Kamis. Bel, uli aja hari Senin nah, telah hari Senin bo. Kanti teka galung jani sing teka-teka polon. Makanya titiang bingung, titiang dadi timpal. Tapi yang di status ya tetap orang beli motor. Nyén sing gedeg basa iya nyilih pis. Angkal titiang jani jujur stres otak. Tapi yang iya kena inguh sakti, ada yang magending meliang-liang. Ah, pang maan masih makedék enggak nyamo-nyamo dini di Galung nih. Urut nempon kénten nggih, hari menék. Sing mamah méng urut di jumah. Nah, titiang akan menyanyikan sebuah lagu niki, lagu terbaru titiang. Titiang nunas ping banget nggih, nanti bagi siapa pun silakan beli kénten nggih. Wénten CD terbaru mangkin. Kan CD-né pirang-pirang CD terbaru wénten. Kalau mau nanti di toko bangunan wénten. Biasa. Tompel yang ada di kaki itu namanya. Ini ada malu setel bungut si malu cacang. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Kak tompel di do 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 do. Bungut jak, bungut jak, bungut jak, oleh do do. Becik lagi keyboard naik. Do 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 nih kan oleh do kayak itu apa nih becik, becik, becik. Tompel yang ada di kaki. Ah, bener. Na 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 na. Ngap ngap bibir. Ngap. Tompel yang ada di kaki. Jangan, jangan. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel yang ada di perut itu namanya perut tompel. Tompel yang ada di pantat itu namanya pantat tompel. Tapi tompel yang ada di pipi itu baru beli tompel. Beli tompel, beli tompel, beli tompel, beli tompel. Jin di nada terakhir dia tengil raga. Bareng beli tompel, beli tompel, beli tompel, beli tompel. Tadi nasi dua dah. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel. Sing, sing, sing. Itu pas maluin tuh. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Cik, dori nang jang, be, dori nang, ngerti? Sing ngajak ya won ati. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel. Beh, luung je saut dori nai, dori nai. Nah, jijat batu ya ini. Dori nai, dori nai. Maksudnya, tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel yang ada di perut itu namanya perut tompel. Tompel yang ada di pipi itu pantat, itu namanya pantat tompel. Tapi yang tompel yang ada di pipi itu baru beli tompel, beli tompel. Iya. Iya. Cang apa cetik dua. Pilih cang. Tompel yang ada di kaki itu namanya kaki tompel. Tompel yang ada di perut itu namanya perut tompel. Tompel yang ada di pantat itu namanya pantat tompel. Tapi tompel yang ada di pipi itu baru beli tompel. Beli tompel, beli tompel, beli tompel, beli tompel. Tompel yang ada di jalan namanya tukang parkir. Sokir yang dipakai di kepala itu namanya pokir. Sokir yang dipakai untuk menajamkan gigi itu namanya kikir. Sokir yang mulutnya kecil itu namanya ketut sokir, ketut sokir. Ketut sokir, ketut sokir, ketut sokir, ketut sokir. Oyong malu nang. Nyén sing ngorin promo adan sini. Nah, nyén ngorin promo adan. Iya, nah, cang pesumaluan cocok cang orang adan cang tompel. Cang adan. Cang tompel. Cang sokir. Aduh, sing cang ngakuin sokir, sokir, yo. Sing ngakuin tompel, tompel, ci mesing. Iya. Engkén. Dingeh kuping ci nah. Hah? Eh, Nom. Kéngkén. Aéng san sesuai ci. Mara pesu ci ngadanang iban ci sokir, sing matolihan ci nyén kadén ci tompel. Eh? Tompel né. Né sokir né. Eh, Nom. Mirip ci dongén ngrasang. Kéngkén ané madan winaya yagung. Adéng-adéng, mami nah. Ulian. Nom ci gong. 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 Adéng-adéng, mami nah. Kadén yan nom jejeh, mara gedé, sesuai, mungkin ada makejar rasana, asal apa dia bisa jejeh, yan nom. Wih. Aéng sesuai cai. Né jani tolih, tengkak I Agungé. Hék, cuy, cuy. Hék, cuy, cuy. Yang malu adi aéng cuy ini ulung tuh. Belih, belih. Hék. Cuh. Hék. Cuh. Jani tolih ya, Nom. Hék. Suané. Sing dadi berludah di depan umum adalah sesuatu yang tidak bermoral. Eh, dan malu. Nyén ci ngurin ngamel cang Rama Agung. Ajan. Eh, telah ja ulah-ulah ji, yo. Ajan. Rama Agung cang gamel ji. Ci, bin beseng nyén ci ngurin pesu. Engkén ané. Misi nyamat-nyamat adan sokir. Mana engkén? Lah, mbah di. Lah, engkén dong. Yan tompel nyén takon ci tompel seluruh Bali nawang nak tompel. Mana? Bukan berarti sosok né. Engkén. Tompel tu paling pidan nawang. Oh. Asal ada kadengan gedé, tu badan tompel. Tompel. Ada tanda kelahiran tu ada tompel. Tompel. Aluh tu, yan ci sokir nyén ada nawang sokir. Engkén. Aluh ci di kamus sing ada arti kata sokir. Man. Yén ci dot nawang kéngkén sujatiné arti kata sokir, cang takon. Kéngkén, Pak. Sokir terdiri dari dua suku kata. Apa itu? Sok dan ir. Sok artinya jelema sombong, ir artinya jelema iri. Ci jelema sombong dan iri, itulah sokir. Atawang ci ada ci. Hah? Kéngkén. Di depan umum kata ci. Kéngkén. Ci nawang arti kata sompel, eh? Apa? Tompel atau bang ci arti katané? Apa arti kata tompel? Terdiri juga dari dua suku kata. Apa? Tom dan pel. Tom. Tomblok. Pel. Pelang. Tomblok pelang, makanya banyak kata. Dah nang karosan gitu. Iraga paturu ciptaan Tuhan, begitu Sang Hyang Atma yang merupakan percikan suci daripada Tuhan yang hadir pada tubuh kita, mari kita muliakan, gitu aja. Bén ada cang sokir, bén aja di tompel, kéngkén. Ada nih raga menyamo. Mau. Apa lu? Nggih. Aduh. Kenapa lu? Nggih. Ada. Ada, ada. Itu ya. Eh, di jok kejang cang sama. Wéh. Wéh, ini malu, malu. Apa, apa? Ini malu. Apa sebenarnya alin cang nih? Apa cici alin cang takon? Ini malu, malu. Wéh, cang mau belanja, san. Yé, wéh, itu ada, ada. Mau belanja, belanja kéngkén. Wéh, itu, itu, ada. Banyak. Jang ci, jang ci. Apa iya ya kan? Aduh. Ci bareng lén dua, dua jang ci sing. Sis, sis, aduh, aduh. Wéh, jero. Aduh, sesuang dua sih. Wah, kan. Ci meli apa mara? Ah, kan, aduh. Mau ya beli cek sana. Né mau belanja ci. Bener né yén belum aban-aban bisa kutang ci duur. Aduh, aduh, bisa aduh. Ngawak baru baik dong. Iya ya kejang apa? Wéh. Sekarang ci mau belanja. Mau belanja? Sing ada apa ci? Sing ada apa aja nah. Men apa beli ci? Pulsa. Ya Tuhan. Meli pulsa sing mungkin ngenah, Kir. Iki suci. Yén pulsa itu masuk ke HP. HP? Tahu. Iya, Jan. Oh iya masuk. Ci sing ngenah tuh. Ci mau sedih. Bisa tuh. Iya, di sontar mulai itu. Di jauh? Di sontar ada. Kontar. Wéh, sing namanya ci sontar. Ini namanya ci, adanya sontar ning lahan pekak sotring kita adanya. Eh, tenang aja, gaul aja bungut. Memang ci bukan sontar ini. Wéh, ci ngomong kéto lah orang. Ci aja, ci ngomong enak-enak. Enak malu, eh. Aduh, biar aja. Enggak. Motor jang ijo ya kejang jang. Né adi cak aduh lemo sing inget kenapa né? Mone dija cing alih parkir yén seniman dini parkir. Daun dangin-dangin apa? Buat disediakan pemerintah ada bu sikap jadi dija parkir, dija né penonton né parkir apa ada. Jadi dija parkir. Kan lalu né dija ya, coba dija cang parkir pel. Ada parkir nyén. Cang. Bi ci parkir kemudian cang takon ci. Bener, né parkir motor cang nyén. Ci. Cang. Bener ciri motor ci apa? Oh, ciriné lagi setelah ci. Yén lengis telah sing ngidang nepuk mungkin. Kéngkén cara nepuk lengis telah. Adi sik. Hah? Otak ci. Éngkén. Man lengis ci telah doang ci pusing. Tawang. Éngkén cara ci. Sepeda motor, apa motor. Ci. Sepeda. Speedo, speedo. Speedo motor. Tuh kan tuh lihat lah. Tuh, mun nempel saja di barang. Bener ya nang motor ilang sih mungkin tuh tolih petang sih nepuk. Oh. Tuh. Nah ciri-ciri lian ada warna-warna apa? Ah, warna apa ya tuh? Ah, Selem, selem. Sing, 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 sing. Hijau, sing, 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 sing. Kuning, merah muda. Ai, ai, ai. Pink, pink, pink warnanya. Pink. Pink warnanya. Apa? Eh, pink itu apa merah muda? Hah? Saya ngerti, Ci. Oh, ini merah muda ada. Merah muda. Ah. Tulisannya ada mesti tulisan. Ah, apa? Bisi tulis, no? Ah, tulisnya apa? Oh. Cangsap. Di cingsap kéngkén nolih tulis né. Di kéng tulis né kéngkén misi. Misi tulis enda. Apa kéngkén? Cangsap. Bi cingsap sing ngidang alin montor yo. Seken nai, ingat nai, ingat ki bo. Misi tulis misi. Bener apa? Cangsap. Kéngkén cen nawang montor ci becingsap. Bener, kena, kena cang orang cingsap. Tulis né, tulis. Bener, tulis né cangsap. Oh, tulis né dini né cangsap. Cangsap. Oh, dini cangsap. Ada dini sih tulisan. Si tulisan. Oh, apa tulisnya? Cangsap. Kedua cangsap. Oh, kedua cangsap. Né malu. Dija parkir ci. Né malu, né malu. Ah, Enggak. Kurenan telepon malu nah. Kurenan ci mai? Sing di rumah ya. Wah, di rumah. Ai takeh. Ngel, ngel. Telepon. Lo ci ngomong. Bahaya ci. Selingkuh ci kurenan ci. Ai, ada lemu tangan kene. Susah, susah. Om Swastiastu, Mak. Mak, jeneng jeruk kucit, Mama. Nah, Mama kucit itu maksudnya. Mak, Mak, apa baca nak WA, baca, baca nak WA. Nah, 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 baca, baca WA, nah, nah. Ih, ci nelpon udah. Orang cang maca WA. Kok ruwet ci, Ger? Mara ci nelpon langsung nang ngomong, eh. Ya benar ya, ci melengah ya. Eh, udah rugi pulsa cang ngirim WA sing baca ya. Rugi cang dah. Aduh, aduh, ini buat ini, nah. Gila, gila. Gila, buat. Engké, Mak. Oh, nah, nah, nah. Engké. Orin maca WA, cang. Aduh. Artinya satu keluarga kene. Itu mau kengken sih sebenarnya. Adi, apa sih WA-ne apa? Oh, sing not, matok, matok, kene las, Ci. Oh. Oh, oh. Orin nelpon balik, ya. Adi, nih. Eh, sing. Mara tadi ngomong apa langsung. Adi, berarti si orin nelpon balik lewat WA. Ih, aneh. Mémékku nak kurenan cang terus ya kurenan ci, ya. Ci nak lemah, lengar gitu. Nah, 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 nah. Oh. Telepon. Né, anu, telepon balik, cang. Ya, dibalik. Telepon ké sing boleh telepon balik gitu. Oké, Mak. Ayo né, Bapak di Sonder né. Bersama teman-teman seluruh Bali merayakan Hari Raya Galungan. Ahai. Gaya. Oh, apa? Apa ya, mundur ya, mundur ya, sih. Adé, bungut sih, kadang ciblak-ciblak. Eh, motoré, motoré sing demen di, kadang kan parkir. Di jija ya motoré. Ah, motor timbal bapak. Motor timbal bapak. Apa motor timbal bapak? Eme, eme, eme. Eme, ada deh, eme. Ah, apa dia? Wéh, nah, bisa ada, nah, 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 senter kan, macam. Apa dia, apa, ah, kita buat, ah, ah. Enggak. Enggak. Eh, oh. Ih, Pak, tegaan Gojek sana. Waduh, Betara. Eh, percuma aja cang ngelah waktu nongos motor. Bawa menék Gojek, lék-lék alih dini. Nah, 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 nah. Ini salah, salah. Apa namanya? Ini dompet awak iban ngomong. Adi. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Nah, terima kasih ya sudah kasih. Aduh, I love you so much. Béh, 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 béh. Béh, tiap ramé, aing, muah, muah, béh, kan dia tuh getap bangké, ci. Masa cingké? Eh, ci getap, jak kurenan. Ini getap berani. Cang, lah, yang belum ngelah kurenan harus cinta dasarnya, ci. Yén béh nganten cinta dasarnya. Yén orang cinta, Inggih. Kenapa ada perceraian? Sayang. Yén orang ci sayang, kenapa ada perselingkuhan? Men siji ngudiang ci nganten. Kenapa kamu menikah seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Oh, gitu. Oh. Jadi, jani ngomong tanggung jawab, deh, cang aja tanggung jawab. Oke, dong. Ingat sih, sih. Oke, dong. Pisang silih kan jedil. Eh, jedil. Oh. Nyilih pis aja. Oh. Sekan. Mencing kan? Cang sing bangki nyilih. Ini maro ning buat timpal bu ulung, ben lagi ulung. Nah, kengkel anu dong. Biasa silih bukan hari Kemis sing nyilih, orang hari Senin, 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 beda kali mulai. Awak nyamuk, wak timpal kan sing masalah. Sing cek itu. Min pesi silih ke demen ki pesing. Kena cang emang yang nyilih pis. Mau deh gitu? Cang pis lah apa silih cang. Cil mau gelam cia cang. Nah, benar men cilung igal. Nah, nah, aku cek kurang cia seperti apa. Nah, ada sama ada. Igal, igal, bang, bang, igal. Nah, nah, anu. Galang. Wadang. Wadang. Gaya aja cara yang paling bagus ini sih. Kenyum, kenyum lagi, As. Nembus rana. Rana Tabanan berarti. Het, het, het. Het, het. Het, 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 het. No, no, ya. Nih, kan turah aja. Udah mancing-mancing. Boleh itu kebalikan kéné-kéné. Sira niki. Sira niki sira. Sira rauh sira. Sugra, sugra. Ida Panembahan, Panembahan niki, Panembahan. Saking Mandarin niki. Kadén cak apa pesu si Dori? Belum. Sugra. Sing sakit jité kéto. Biasa. Dia jadi nggak bahasa Cina. Dia sebekatung biasa. Eh, nak takeh gé apa, Ci? Né belum sah gé. Ah, center né, yan sah, Balé Agung, Pura Dalem. Bisa Balé Agung, Pura Dalem? Dia sah, sah. Coba yan sah, Balé Agung, Prajapati, Pura Dalem. Sing pura sah, sok, sok. Ah, ané gedé nang bodak. Mana ané menengah? Ané menengah besek, keben. Sing kéto maksudné. Cita somong, somong. Ah, di tengah nyuh mara sombong ada. Sombong! Tidak ngomong besing. Ngerti. Ning tuni ci mara dija dong no mara kerauh mesti bahasa Cina. Aja. Yang mula sekan ci bisa bahasa Cina, dia yang bahasa Cina. Kaun seking kau ku bilai kam Genghis Khan. Apa artinya? Tahu. Sekan daerah pariwisata, raga harus bisa mengembangkan né madan bahasa, menjelaskan. Jadi raga menjelaskan ci bahasa Mandarin. Ah, aja nak onyang. Iya. Tut darin, di darin, yan to nak Mandarin ya aja. Kadén ci jelema né, Dir. Mandarin masuk bahasa Cina, ci bahasa Cina, ya ban bahasa Inggris, dan bahasa Indonesia. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bahasa Cina. Camanya. Apa dah? Terus? Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan kepada seluruh hadirin yang hadir pada malam hari ini. Good evening, welcome our witness for all audience ready in our performance. Bahasa Mandarin. Apa artinya? Aduh. Masih nawang grammar, siap pen driver. Nah, nah. Pada malam hari ini kami dari Silek Gondang Mas mengucapkan banyak terima kasih kepada pemerintah Provinsi Bali yang telah mengundang kami bisa tampil di Art Center. Ah, this evening, I would like to say thank you very much. It's already to give a chance for our group Silek Gondang Mas and perform. But nevertheless, again and again, I would like to say thank you very much for our governor, but also Provinsi Bali. Okay. Bahasa Mandarin. Bangga udah sebenarnya. Sing, suud mundur, suud. Sing, sing. Grup ini adané celekontong, adi celekotok orang itu. Hah? Celekotok kan ilmu sing lagaé adané. Apa artinya? Jangan emosi. Mungkin bahasa Cina jangan emosi ya? Tadi melihat tadi. Nak Cina pupuan ya toh. Ci Cina cén kal dagih ci. Cina wang ayo ada, Cina pupuan ada. Mana Cina pupuan, Cina pupuan. Cina pupuan. Nih, Cina pupuan. Cina pupuan. Jangan emosi, ke bahasane. Yang di Cina di kene, wang ayo. Wang ayo. Oh, jangan emosi. Gajah Mada. Adi Gajah Mada. Adi Gajah Mada. Adi Gajah Mada. Oh ya, lalu laju ulah-ulah aja. Cina di wang ayo. Gajah Mada. Men, yang di wang ayo di juga ada Cina kan di Gajah Mada kan. Bisa awak sing ten kemau dah. Eh, oh ya, lalu. Dia cang aja sama cang uliang pisan. Nah. Mbok tepuk cang di uliang pisan. Terus apa? Uliang cing ngelih pisan hari Kemis. Oh, ngelih. Kemis bok 2 bulan yang lalu dah, bok. Uliang pisan. Uliang, Den. Cibeng. Suwun, suwun, cang dia bahasa Cina, bahasa sakit rasa ninga, nyebit Gajah Mada orang sih. Bungut ki. Ci ada nyilih pis ya, eh. Nak nyilih? Bener nyilih uliang, eh. Oh, dan uliang cang kan sing nyilih dong. Jadi kita galung jadi pangidang cang mau belanja, cang perlu pis ya. Memang galung, nah, galungnya sareng sami merayakan. Bener cang perlu pis, uliang pis, oh, eh. Masalah perlu tuh lu, urusan lu, bukan urusan gue. Kena sih. Pis kan sih, gitu. Memang kan nyilih. Hah? Ya udah, well. Bener sih kan ngutang, bong ngutang uliang, eh. Loh, yang namanya ngutang kan sing nguliang. Yang bong nguliang, wae ngutang. You now stupid brute. Apa stupid brute? Lengah. Wah. I am clever juice. Apa clever juice? Segar menyejukkan. Dil, maksud yo ulian luwung yo menyamo jak ci. Hah? Ulian ci sing lah, kan sing lah lan ci. Hah? Sini ci pis yo. Kengken bat ci ngorang, kan yo nyilih pesik, nyilih pesik. Oke, oke, oke. Oke, baca orang. Nah, lo jak, cang dulu, lo jak yo, cang dulu. Nah, nah, lo bahasa Cina biar seluk aja kolong sini. Kengken bat ci kan sing lah pesik. Kolong kikih cang jet Cina. Sing kan ci ngorang nyilih pesik yo, kengken bat ci. Nah, nah, ngobrol saja. Eh, yang nak kebrebeh, yang Enggak, kita pening dia. Nah, nah, terus, terus. Yang nak kebrebeh, ci bojo nawang cang timpal, ci, ya. Oh. Langsung mesaut, yo. Oke. Tenang. Nah. Oh, gitu, olah sange ngajak timpal. Sing ada orang gila, ci. Oh, nak yo ngemang. Ini balik ngomong. Ci, ini balik gitu. Berarti ci baru ngeleng, udah langsung banci pes ya. Hah? Saya ada orang gila ya. Eh, cang bingung deh ini dah. Eh, Nen, Nen, halo. Tadi ci bisa nagih utang sih, yo, itu udah, Nen. Eh? Bisa, iya, ambo. Mana ci orang gila sih, ya, Bos, eh? Eh? Ci, Mang, ada orang ulian. Nek, Mang, yuk, kurang uang pis. Mana dong? Banyak pis. Apa rasa, yuk, orang gila? Eh? Oh. Men pis engkir sih, iya, dong. Ujang, jangan jadi ci, urusan. Jangan sih ngerti ci deh. Ci kan tuh kan maksud ci nyilih pis kan? Piye ci sing nawang urus udiang ci nakonin, Cang? Mulai apa, Pak? Kan ci pedih dia. Benar, Cang. Uliang pis ae. Adi uliang. Men pis kan tuh kan ci kan orang nyilih kan? Setelah galung mara uliang. Ulian ada anean. Ulian nyen. Ulian tuh, so galu ulian ada. Saya kira deh. Kengken. Nah, kira, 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 pas lah, dah. Yo, po, gitu. Nah, ira aku ingat. Ada ensap ingat sih gitu. Pelajit. Nih, ada ensap ingat. Ah. Minggir. Iya. Cang sap, ci ingat. Bener, cang bagi ingat, ci, ini ci ngutang ya, cang. Oh, cang, cang sap. Lu nak besik juang. Ini bahasa gitu. Coba jadi misalnya cang ngelah utang sik ci. Né ci nagih cang jani. Né coba iki jalan ci nagih cang utang pis cang. Nah, benan keneh ci nguliang yang penting nu. Di cang sap. Nah, cang jo somi. Maksud ci ké? Sap. Cang sap, sap. Sap cang nguliang iki ci. Oh. Eh? Oke, tidak apa-apa. Ya tidak apa-apa, pis dini. Nah, tidak apa-apa. Wéh, kanti penutupan PKB sing pragat satuan ci né. Kéné lah jadi satuan ci né, belajar dadua, engsap. Ingat, yén raga ngemaang idih, lan engsap. Yén ada nang ngemaang inggih, ingatan to belajar. Cang inget bang idih kén yo. Yo semesti ngensapang. Cang inget, inget bang idih monto kan. Nah, Ci, oh inget bang idih. Sing ngoyong malu nang. Luung ja munyin ci. Hah? Engsap inget, yén maang idih engsapang. Engsap. Yén anu ingetan. Inget. Yén apa engsap? Pis cang ijo. Bisa pis ci engsap. Pis bisa engsap. Nah, nyén awang. Nyén awang. Sing berangkat. Sing jadi kéné iki carané, ci kan mau betepuk aja status-status ci mau beli motor, gedeg ci mau ngidang. Memang cang beli segala kebutuhan saya. Oh, iya. Oke, karena cang sakit hati. Ih, sakit hati kan? Iluh kepluk, eh, iluh kepluk, iluh keplak. Ada keplak. Iluh kembung. Apa tuh kan ulian kembung sama keplak. Cing sing dadi orin. Yo ngaéné cang status. Engkén. Pokokné cang fitnah, oh. Engkén orang. Masa cang orang ngelah cewek mahasiswi? Wih, nyi ngenyang ci jeneng ci cara bangké kéné. Lo biar bangké, tapi yan bangké man nyedot ya. Sekan ya. Nah, praktek ya. Lihat apa orang aja, apa orang. Apa orang aja, Ben? Lé, magenep cang orang, oh. Iya. Ben cang orang nganten. Ben cang orang, oh, ben cang orang ngelah cewek mahasiswi sampai cang mayangan cang kurang jaseng ba pules cang. Aduh. Cuma di kos tuh cang pules. Kosnya nih. Mahasiswi. Berarti saja nih. Dah kena pules ke. Yo negatif thinking yo. Berarti yo memfitnah. Memfitnah. Kenapa gua nih sing status sing beli motor begenep ci, deh ci banjir. Karena cang terus waleke kén yo. Oh, itu cengah cangé. Oh, oh, ci uluk-uluk tuh. Oh, men motornya ini foto ci tuh. Nah, artinya domba nak ulian bangki nyilih cang pis tuh kan, ulian cang motor tuh. Duh, sing serius. Motor tuh pis. Iya. Ci iya kan jalur kemung, pis cang korban ci tuh. Sing. Engkén. Sing korban pis ci nak beliang cang motor. Yang korban kan ngeling pis ci tuh. Menjadi ngitung ci kéngkén jalur kemung. Pokoknya cang harus balas dendam, cang sing nyak terima. Oh, gak cilik lihat aja yo. Ayo. Dong sing ngomong gedeg aja kalah yo. Ale. Ale. Ini mara nih buat lemo sing bisa menyikap media sosial. Engkén dong. Mara ada berita bedik pun lagi menjagur. Mara berita bedik mah gerudukan. Kok jak nyamo pedidi aeng galak ci benar lén nang tengil ci bungut ci man. Benar reputasi. Cang kéto. Tapi yo sing kéto carané. Cang sing terima, cang sing terima. Tadi cing alih. Yang yo mula seperti ada dalam kalimat, kalau kau ingin tahu kejelekanku, tanyakan kepada orang yang membenciku. Bener hubung nih jak tuh apa? Nah, tuh apa? Pokoknya cang sing terima. Ija ja benjang tepuk cang iluh kembung ke aliang cang dui. Kemudian kang temu cang ya nyawus yo. Sing kéto, Dil. Jani dadi cing alih yo. Ci macam-macam nagih menjagur ci nang ngelah grup yo. Eh, engkén. Engkén. Iya, jangan khawatir. Iya ngelah grup. Hah? Cang duang ngelah grup, Bang. Ya ngelah, Ci. Cing ngelah grup. Ini aja grup ye. Doang. Doang. Hah? Ci grup ci. Ini yang grup ci. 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 Ci pasuk ci. Grup ci pasuk ci. Awak ci ada ci sing lah pasuk. Ih, jelek apa bani jak dua tu. Sedidian jadi ni. Hel. Grup ci jauh. Dia itu grup ci. Suan, grup ci. Kau biji yo. Lah yo. Iya, cicak sorok. Ci bareng orang. Cang sing nawang dunia ditu ya mau bayar. Ada dah yo. Ale. Eh, besok. Ci grup ci. Kene tengelang, iya je kena anak besok. Nah, ini yo. Macam. Oh. Grup-grup ci beri ke digrik ini. Ye, nak mengikuti cang doh. Oh, né deh nih. Sekan bisa nih. Yan dot ci nengok noang nih luung nih dia. Biasa sih cingak. Apa? Di betén bakso. Kéngkén gelejut. Aduh, ada lini jumbo gitu. Deh, Ji. Jurus yang dasar ya, Deng. Perhatikan ya. Wah, masakan. Saya akan berikan contoh. Sat. Bisa kunci itu sih. Mas. Cucak bener apa? Kentang bener apa? Waduh, lagi. Sat. Oh, bisa, bisa. Deal, ci sebagai ketua grup. Jadi ci ngédéng. Jurus nyilih pis ci, Deng. Yo, nyilih pis. Kau ni sencing, kau ni tahu ya lah. Bedik mesuang bahasa Cina. Tahu ya sih, tahu ya, kaki ya. Ais. Oh, bahasa Cina tekan ke jurus ya Cina. Ais. Oh, minum. Ais. Cang sing ngerti apa buin iya. Tuh iya aja bahasa Cina. Ci ngédéng apa tuh? Mak. Galonnya, Mak. Iya, di galon di gas. Orin ci masak, nah. Ya, tengil banci. Ya, nek ini kekuatan harus. Ini. Oh, nek tenasnya ini kalau empuk ci jani. Gas, tengil. Yén tenaga dalam di perut. Dok kejit apa? Ngejit. Nyam nak budi, eh. Gak nih. Lang bungut. Cang. Hut! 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 Besubuknya jagur sana sih. Justru suat, toleh nak kamu naik harga diri jauh lo. Coba jaga je ting ting, besuat nu masih ting ting. Ini jangan dong. Lung liman. Engké dong. Ngenah sih ci bobok gabus nih. Sané senior aja uluk-uluk. Kan mesti ada, aduh, jeneng ci kedék, ada, ada. Sing ci bisa ekspresi, Jang. Kawan. Dong, anu bobok nih. Nah, dong, Bang. Ya, dia melahap. Bos gedé iki. Minggir. Sorry, sorry, sama nih. I love you, I love you. Manajer lagi, Ji. Macam ni kena bendek ya. Ah, kenapa ni? Ayo, bukan aku. Nice. Kan, ya. Hei, sama kutuk. Aduh. Sajanan Bapak Sandi. Aduh, mengelebat mungkin. Mantap, Pak, saja. Eh, nena ulu-ulu. Adi saja. Sajanan Bapak Sandi. Tinggal ci mungkin basah ya. Eh, ini pemerintah napa ngén asuransi BPJS? Tenang, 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 tenang. Tenang, banyak ya kéné ancit si apa? Papénya. Mungkin tuh mung ketelun. Bisa nih aja kamu. Aci jadi peh. Saja ada lagi. Wah, yang cang ciu ki suami ya ta. Hah? Rita toleh cikin, Dek. Eh, halo. Mingkir. Ini cara nak lengkangin deh. Nyén. Kakak. Ayo, sudah, Kak. Cara nak lengkangin. Kakak. Taba pula. Ayo, sudah, Kak. Nah, nah. Anu. Udah aja. Bro. Tapi cang harus yo kepet gitu. Yo sing masuk. Hah? Bin manine yo mara pingsan. Oh, gitu. Ada jurus gitu. Nah, kultivasi tingkat dasar. Oh, gitu. Mana coba? Seh. Seh. magebeg. Ci mara, doi, doi, doi. Jangankan magebeg, pang telu magebeg mara. Emang kayak jatuh harga diri kan? Ting ting mesuot ya, nu ting ting. Aing diri cang sing taén jatuh, bawa mabungkus. Ais. Kéngkén. Aduh, kebus nih. Nah, ada. Kau lain apa ya? Kau yang cukup. Eh, jadi ini kebiasaan ki. Ah. Sekarang bisa apa sih? Jangan membuat gurumu kecewa. Oke? Cekat. Édéng I Tompel, édéng I Sokir. Ah. Generasi dengan penuh pengorbanan untuk menjaga daerah negara yang tercinta. Wéh. Nih, menunjukkan identitas. Jani besiap. Ia besiap, ci besiap, cang besiap. Tapi adi idih cang besiap. Ikan. Desan ci majaguran ya. Ikan ya. Beneh-beneh nyatu malu. Yén bes seken tawang kéngkén. Sisi ngomong kita di kebun. Jadi adéng kan? Orang jadi adéng-adéng telah malu nak kéngkén beneh pesing. Tuh malu beneh, mau jalan tuh cing. No, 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 no. Kapluk malu, urusannya yang berikutnya nanti. Cocok, tuh, tuh. Oh, yén ia sing belih dah kéngkén, Ci. Oh, yén sing belih, belih ya. Nah. Aduh, jadi gini, ci doang alamat ya. Apa ya? Nah, iya, Bang Pin. Cuma malu. Nah. Ci ngalih malu jalan. Kalian istirahat. Oke, bareng-bareng. Oke, baik. Jalan. Cang sing nyak trimo, yong lah grup, cang lah grup masih. Ada sing. Aduh, ayo. Jauh mah nenek. Ci mau kéngkén ci orang nawang. Eh, tuh kan main nih. Hah, nih. Jalan, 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 jalan. Alih, alih, alih. Mai, Del, jalan. Ayo, Ci, lén, lén, Ci, tung, Ci, nawang umah di lén, Ci. Ya, masalah sang berangkat, Ci, cuma kutap timpal, ya. Eh, lemu orang masalah orang rumah, masalah kawan. Po, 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 Cek. Jalan, jalan, daftar. Pokoknya lawan. Ya, ayo. As. Apa deh? Apa deh? Apa nih, apa nih, kayak Mén titiang nepukin nak, cegek. Siap, siap, siap. Mara monto kan managih pungkat. Dong Déwa. Engkén. Tumbén tiang nepukin nak. Engkén. Giginé réng. Giginé man ngikih jitnya banyak jitnya. Pel. Lagi ké. Main. Yang. Ancu biasa ya. Wah. Eh, kéto Sang Hyang Atma. Ada. Kadiang punapa kita aneng maring mercapada. Eh, seumur-umur cang pik pentas ya center dini ké cang nepuk tokoh-tokoh film kartun. Secingkén. Ci, jeneng ci cara Tiparkai. Ah. Né cara Dora. Ci cara né kadalnya dah. Alu, alu, alu. Eh, né, né kita dong. Oscar. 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 Ini namanya apa? Ini deh. Doraemon. Es. Jangan lu mesti. Eh, orang. Eh, masih belum. Ada. Lu. Dong Déwa Ratu. Basang tiangé suba seduk. Hah? Inggih. Bengong, bengong nepukin nak jegég, bengong nepukin nak jegég. Tarik. Tarik kén potongan tiangé. Baju landang apa batisé bawah? Maksudnya kayak gitu. Perawatan kan jelema néné. Wéh, wéh, kisah kan bagus ya. Inggih. Néné, kan né meli itu adalah udah modalnya you can see sebenarnya. Hah? Tapi kan né ngelah landung. Hah? Hah? Saluknya yo, dadi rok, dadi. Perawatan kan jelema néné, nah. Sing, sing, kéngkén, sing, sing, kéngkén, sing, sing, kéngkén. Nah, jujuk. Jujuk, jujuk. Wat, wat, wat. Jujuk. Wah. Eh. Wah. Eh, apa jelema? Jelema bréngkéng, mara sangkol cing, bekelis lah. Aduh. Cari ya. Hah? Apa tuh? Adi melilat kembang. Adi cara nak kipak kuri. Eh, benar. Eh, Pel. Nggih. Yén ci wadah cacang biasa kedatang matuné nah. Eh, wih, jeneng. Oleh cang don, oleh cang don, sing boci mau menjujuk perawatan kan apa jelemané? Masa mau jujuk? Makané toleh lah don, ah. Sing percaya kan. Kéngkén. Seumur hidup tombén cenepuk entut misi jeriji. Maksudnya? Di kéné jalannya. Oh. Aduh, teka. Ding, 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 ding. Ilmu brengsek. Tadi kan bagus kan dia. Ah, né mara baik, né mara baik tuh. Kenapa, sayang? Oh, ini mara romantis. Guys, romantis apa? Né mara cocok. Cocok, ah? Bangkung sik, kucit sik. Badingah, beli. Né mara cocok, bangkung sik, kucit sik. Kenapa ada kucit? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Iya, lu gitu. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Oh. Nah, dia baru cocok nih. Nih bola kayak nih. Cing. Oh, cang kaum. Ah. Wih, tadi kalah aja kaum ini. Ini lengah-lengah nih. Kagak. Betawang kaum teko tumben aja dah naik. Tahu, tahu, tahu. Inggih. Mancing di kaum cang sing nyak. Menyan. Cedil. Mira tuh. Kau ngapa lah ya ini jelek? Ah, gaya kan. Ay. Oh, my dear. Wow, romantis. I love you. Tapi cang ini nah penasaran masih cang yén munyin kaung ciné kéngkén, Bel? Gedé. Kéngkén? Awak gedé. Coba. Oh, éngkén. Wah. Wah, munyin kaung ciné, Kir? Bungut si cupit jadi gedé aja. Kaum Belanda. Oh. Coba, Bel, ulang. Kir. Nah, yén kaung Baung ciné kéngkén, Dir. Pasti. Dia pasti lén ya, Dir. Lén, Mbak Iwet. Baung kéngkén. Suka. Kaung tua, kaung wayah jana. Wayah kéné kaung kéngkén. Nu nyidang nu. Masa? Cara montor tua. Kéngkén. Ngidupang makelo janang. Terus? Kalau di idupang ngematiang kéweh janang. Bang ja ya gitu. Mudi pentil pedalem. Adi mah kaung. Adi jak mesra aja, Ci. Boleh ngaji, kemudian bermesra-mesra, udah ada masalah. Ayo, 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 mari. Untung cinta apa? Untung cinta. Untung cai inget. Ayo, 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 benar. Kayaknya, mara cang kedék-kedék, kedék kadang di cang demen, kén ukuran ini. Uyan. Bang Bedék kan bang beli munyi. Cang aja masuk kan jani. Kalau ngelawan, uyan cang sing trimo nyi kereng ngaé statusné boyo-boyo kéné. Bang Bedék kan memunyi beli ngelah sing masuk cang lawan. Nyi ngelah pasokan, cang ngelah pasokan. Oke. Nyi bisa meli saté kambing, cang bisa meli gulé. Semua masuk. Hei. Kentang aja, jadi pertama. Pasti kena kupas nih kita. Oh, betul. Boleh, boleh. Maju, maju. Gurumu ini dilecehkan oleh mereka. Kau harus lawan. Nih, sekarang. Ingatang, kéngkén pesan bos, ingatang. Ya, nyidang aja kalangan besok kira. Harus semangat. Ya, kéngkén, nah, pokoknya bani nih, bani nih, yan bani, maju. Langsung maju. Maju, langsung. Nah, satu-satu maju. Nah. Oh. Nah, jadi boleh, boleh. Oh, kalah, cedele. Aduh, aduh. Nah, jak mati ah. Apa sejatuh? Ngapa sepildan yo, ngapa sepildan? Ngapa sepildan, cicak, cicak. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Ancam, ancam, kalah, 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 kalah. Aduh, kok dikalah? Hah, no. Kakak, sudah, sudah, dah, ya. Weh, weh. Ayo, sudah, dah. Hah? Nanti kakak pulang saja. Aduh. Ya, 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 ya. Lawan, lawan. Ya. Kakak, kakak, sudah, kak. Air tetap mengalir, kak. Ayo, maju, ya, maju, ayo, maju, maju, maju. Oh, pada. Aduh. Kan sing kena, weh. Kan tiba kena. Maju, maju, maju. Maju. Ayo. Lawan, lawan. Terus. Ayo, terus. Ayo, lawan. Wah. Adi pecuru nyawa Bali, iya kan udah. Masalah sepele. Bedepuk, bedepuk. Cek lagu cedil, ci dong jawab, Dil. Ci dong jawab, jadi inget ci deh. Pokoknya cang sing terima. Mana ibu? Lu cek yang lawan. Iya, kalah, masuk ke cang, cang sing anu deh menggiring. Lawan, lawan. Ah, edengan jadi kebiasaan kita. Guru apa kéné? Oscar mesiat ya Doraemon. Adi mesra aja apa sih? Macam orang. Masiat apa madimah tadi? Nah, sebelum masiat kita malu main-main rasa malu. Eh, oyong malu nah. Oyong, oyong, oyong. Torén, cang sing terima. Coba cang sing terima. Jani cang takon ngéné. Apa sebenarné masalah? Yo, ngaé fitnah. Nah, kita pak ngebungut ci bongkah ci jelék. Apa anu ci masalah sebenarné? Fitnah apa? Yo, yo ané menjat ngaé cang lek di muka umum. Tadi kita? Masa ya, tidak boleh di status. Pokokné cang sing terima. Uji dia status kayak. Tadi lihat, apa contohné? Real banyak malu cang raga. Apa? Cang orang ngelah tunang cewek kampus. Mahasiswi. Saja apa sing? Sing. Di sing, tengil sih ini. Aja nyingai kéto, status kéto. Ya kan? Mara ora cedil. Eh, sing kéto ada benehné tawang beli. Kéngkén. Cang jelék-jelékné kéné di medsos. Tawang beli kéngkén isén status sioné. Kéngkén. Ngunduk kang ukur cangé, cang orang ngerebut tunangan timpal. Cang orang nyilih-nyilih pipis sing cang muliang. Oyong, oyong. Padahal pipis cang nangon-nangon. Oyong, oyong, oyong. Sekarang cing status kéto. Cang sing ada. Cang sing ada, cang orang nyilih pis. Cang orang nyilih pis kén yo sik cie. Jelas, beli lius pis, cang. Ajak pi cang igal. Ajak pi cang igal, udah sing transfer, transfer. Nah. Nah. Ini nanti siap, Kek. Sabar, sabar. Sabar, kita sabar, awak sabar, endep dia ngomong ajak bibih, kawan tangkah ke ajak. Woi, endep. Si protes, bro. Nén malu, éngkén, éngkén, masalahné éngkén. Pokokné cang sing terima. Sing terima éngkén. Yo, status yo, ngenah-ngenah. Eh, apa isi status? Akun ini lah. Yo. Apa isi yo? Ilo kemplak. Eh, ilo kemung. Isi bener-bener ngibut ada naik. Nyén? Ilo kemung. Itu kan statusnya ilo kemung, ini lah status ilo kemung dah. Kéngkén? Ilo kemung dah kalau ada status. Akun ilo kemung. Au? Sing tawang beli. Éngkén. Akun cangné pidan to jani nak beganti akun cang nu sing ilo kemung ada cangné. Bener nih, nyén. Gék cantik. Jadi saran. Apa? Doraemon. Kok kadang nek cantik dan Eh, sing kéto. Ni sekarang manyi akun nyén pidan ni apa? Sing tawang cang nak bekutang cang. Sing nu sing cang anggon akun to. Nyén statusnya. Yo, ilo kemung kita tulisné. Sing ilo kemung. Cang sing ada, boleh apa mengganti? Status cang apa melenang? Ah, status baru. Akunnya maksudnya? Au. Apa akun ini? Akun cangé Agus Wiranjaya adanya. Hah? Agus Wiranjaya? Ratu. Tapi ada di Berarti cedil adanya. Eh, oh. Jangan malu. Né ajak ci masiat ilo kemung. Au. Né ajak ci masiat cedil. Oh. Nyén sebenarnya ngaba akun ini, ci sing ngaba, ci sing ada ngaba. Ci sing ngawang. Kéngkén cara ngelacaknya nih. Jadi kéngkén caranya nih. Oke, ini pada bos harus tegas. Ini nih, Cek. Enggak. Di akunnya, Cek, ci lebih lengkap, Cek. Bener, ya. Ada cing WA kurang, Cek, ada cing piye. Ada cek, cek, cek. Ini caranya di Facebook lah. Oh, Facebook. Scanner lah. Scanner, kéngkén? Scanner lah. Messenger, kita di scanner. Akunnya, mau kemana lah? Ilo kemung. Oh, jadi ke telepon sana deh. Satu, dua, tiga. Telepon. Oh, itu Oh, menyambung, no? Nyambung, deh. Hah? Mana, Bang? Sini, adi, Pak, asal mau ini, nih. Ah, apa, apa? Ah, coba mati, mati, mati. Mati, mati. Mati. Mai, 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 paham, paham, jauh, jauh, paham, jauh, jauh. Mai, mai, paham. Mai, mai, mai. Mai, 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 gelap. Coba seken mati, Angci. Apa mati, Bu? Ya, apa mati, jani abe nang, nah. Sing serius nih, Pak. Oh, kalau di kamu, ya. Coba telepon. Nah, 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 Pak, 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 seru nih, Kak, telepon. Oh, ibunya bunyi. Hah? Tadi, Pak. Ini sekarang apa kene nih? Kan saya nggak apa-apa. Eh, apa? Oyong, oyong, malu. Iya. Oyong, malu. Hah? Nah, nén, nén, kéngkén, nén, nén, malu. Kéngkén, kalau perkosa, beli, Cang. Hah? Nén, kéngkén. Malu. Apa? Nén, nén, adi, HP. HP-nya mau bunyi. HP, oyong, oyong, malu. Adi HP-nya munyi. Nah. Adi akun lo kemung nyi apa? Oh. Oh, éngkén nih. Maksudnya? Éngkén nih. Oh, éngkén nih. Aduh. Aduh. Aduh, aduh, kéngkén. Aduh. Ih, brancuk aja ke coblok. Si Adi gede banget. Iya, aduh, aduh. Suasana apa tegang, cici ben di brancuk. Iya, aduh, aduh, aduh. Nah, ngilang ci. Iya, aduh, aduh, kéngkén, aduh, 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 kéné, aduh, ci, ih, brancuk. Ini, ini, nah. Beli cedil. Kéngkén, kéngkén. Lo kemung. Cang ide pelih. Hah? Oh, cang sing ada ngelah pelih. Adi Dadi ini. Enak, cang. Cengel lo, bungut cina. Kéngkén? Cang nganggo. Dongi nglalaksana né. Cang ulian irikin Luh. Ané irian kukuné cang apa? Luh ngelah apa adi Luh bisa terkenal. Makejang nak komén. Maksud cang, cang pang pilar. Pilar. Pada viral. Au. Eh, main pang terkenal. Ingat tuh bagi bubur. Ide belih cang. Apa gaé ini, ha? Né, Bo, di dunia maya nyi kéné keneh nyi ngalih pang viral. Aja. Yang dot ngalih viral né beneh-beneh jalan, Bo. Saja. Sing kéné cara ngalih viral. Nyama adep jani meya nyaman nyi kanti daging mau mati-mati, Bo. Nyi tolong jawab yang kéné. Aduh. Inget nah, ban nyi naik. Né media sosial yang beneh ban nyi nganggo. Né dadi yang nyi promosi yang pelih ban nyi nganggo mau mati-mati bisa nyama. Melang ban nyi nganggo. Semua lengah nyi dia pelih nyi. Nyi ci bawa sekali kawan nyi pelih. Manfaatkan teknologi secara baik dan benar. Nah.